Mae'r Resources wedi dod i ben fel band ys dros flwyddyn bellach, serch hynny mae'r canwr Meilir dal yn brysur efo sawl prosiect arall. Un o'r rheini ydy prosiect o'r enw Experimental Music efo cerddorion clasurol yn Llundain. Anil Steffan, diolch am dy lythyr sydd yn dangos bod y calon dim mwy na cyhyr. Mae'r prosiect yn wahanol iawn i unrhyw beth arall mae Meilir wedi wneud a mae o wedi bod yn ymarfer ar gyfer y gig cyntaf yn Canolfan Cymru Llundain. So dwi'n ei cyfres o cyngerddau yn Llundain efo ensembles gwahanol a hwn yw'r cyntaf o'r gyfres a so bydd hwn efo Ligeti Quartet a Samba Drummers a cwpl o bobl eraill. So hwn di'r dwi'n meddwl gig cyntaf, un o'r gigs cyntaf dwi'n gwneud ar men fy hun. Ond dwi ddim really ar fy hun achos mae gen i quartet chwarae fwy. Nath ni recordio fe'n gilydd tua blwyddyn yn ôl a sy'n really fwynhau. So nes i wneud sesiwn recordio efo nhw'n chwarae ar un can. A nath can esblygu lot o gwmpas chwarae efo nhw. So wedyn nes i penderfynu wneud perfformiad o'r gan yma mewn gig. So dwi yma'n ymarfer efo nhw ar gyfer hwnna. A dwi heb cael unrhyw ymarferion ers blwyddyn yn ôl am y gig fori. So, Dydy'r ymarfer munud ola yma ddim yn gadael lot o amser i ddysgu set newydd o ganeuon, ond falle na fydd hynny yn broblem. Wel, ti'n be, un can sy'n na, a mae'n paratia 7 i 10 munud, ond mae lot o gerddorion yn dda. So, o'n i'n meddwl bod sy'n hwyl a neis bod ti'n gallu wneud gig sydd yn based gwmpas un can, a wedyn bod pawb sy'n chwarae yn y can yna yn chwarae yn y noson, os dyn nhw'n synio fel gormod o ugameiniac. Mae'n lle really bach, a ni'n meddwl falle bys yn neisach wneud rhywbeth efo set-up fel hyn mewn lle mwy cyffredin a cozy. Ni'n edrych ar spaces eraill oedd mwy fel gallery spaces, a ni'n meddwl bys yn neis just wneud fel set-up gig. Nes i'n mynd i lot o cyngerddau experimental music a dwi'n gwybod ffeindio fe'n kind of pointless a hilarious mewn ffordd, ti'n gwybod, just bod gen ti rhywun really cymryd o ddifri rhywbeth, dwi'n gwybod, academic mewn ffordd, so wedyn nes i sgwennu'r can fel hwyl, really, a wedyn ni'n meddwl bod sy'n really neis troi rhaglen at ei gilydd oedd yn anhygol o varied, ti'n A mewn rhaglen fi'n meddwl sydd yn, bydd na pop music yn dda, ond hefyd bydd na quartet a stwff falle na i ffeindio'n anodd watching neu gwrando ar. So dwi'n meddwl bod yn neis bod y pethau yna wrth ymyl ei gilydd. Yn hytrach na bod ti'n talu 16 pint i mynd i gig really glân efo pobl chwarae music ti ddim yn hoffi. Yn ystod y perfformiad, mae yna gyfle i'r cerddorion fynegu hunan mewn dulliau arbrofol. Hefyd yn perfformio efo Meilir mae cyn aelod o Resources, sef Dan, a'r cerddor gynhyrchydd a chyn aelod o Zabrinski, sef Iwan Morgan. Be sy'n neud rhywfaint o bethau gyda'r Resources tuag at y diwedd, a wedyn mae jyst i dilyn ymlaen o fyna. Wedi bod yn recordio gyda Meilir dros y blwyddyn hanner diwetha off and on, a gweithio ar y record newydd, a hefyd gweithio ar y darn experimental music sydd yn cael ei chwarae heno. I was a sucker, I knew you'd come. It's yesterday, it's going on, you know. Too much giddy and I don't mind, never gonna. Mae'r hwyl I fi ddim bod mewn band neu bod y ben fy hun ydy bod ti'n gallu gwneud pethau efo
pobl gwahanol a just ti yw drwy'r amser mewn cyd-destun gwahanol, dwi'n meddwl, a dwi efo teimlo yn gyffroes explorio gwahanol elfennau o fy hun, ti'n meddwl. And I couldn't lie. See you on my own. I gyd yn dod at ei gilydd heddiw, a ar ôl heddiw bydde wedi gorffen a byddwn ni ddim yn neud beth eto. So dwi'n meddwl mae hwnna'n rhan o'r hwyl hefyd, bod yn digwydd unwaith a wedyn beth yn digwydd eto. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Am fwy o wybodaeth am y prosiect Experimental Music, cadwch lygad ar gyfri Twitter @MeilirJones.